Pues entonces, pa, y mira cómo suena. Lo escucha. Y entonces cuando esta luz aquí, el check engine, ¿verdad? Arriba se prende uno colorado, una lamparita. Cuando eso se prende, ahí es que no quiere como correr bien, se pone, yo no sé. Pero eso de la luz que te digo es del aceite, de la presión bajita del aceite. Pero mira, además no tiene más nada. El carrito no tiene más nada. Esa es la luz del cinturón. Mira, se queda en mitad de la temperatura. Cuando lo acelero, hace ese ruido. Y se queda así, bajito.